Nankundi nguye nankundi khona sesingaphakathi sesizovula nalo minyango namhlanje Wednesday 21 April 2021. Namhlanje lolo suku esesiphathe khona izinto ezinyangayo. Siphatha amagqabi, siphatha amaxolo, siphatha ingcambu, siphatha amathambo, siphatha imihlaba, siphatha amafutha, siphatha amakhandlela xa siphethe ozotyiwa. Namhlanje ubhele uphethe ibhele uphethe ndo namhlanje ubhele uphethe igazi lobumama, lento kuthiwa i-menstrual blood, lento kuthiwa ngummenso. Sincokola ngaloo nto ke namhlanje. Uyabuzwa hayi bo bhele ingena phi loo nto kwizinto zokunyanga ngolosithathu. Sizawungena kuwo ke lo mcimbi ukumila kunjalo. Ithini announcement? Ayikho i-announcement. Ithi ke lento masingeneni endimeni siqale nje ngokukhumbuza uba wena mhlawumbi umntu ozeze okhangela uba ithini lento yezi periods utubhele i-period ekhoyo yethi khawukusubscribe kweli khaya ukwenzela ukuba sithi sikhule nawe ube usecala kwethu sikhule sonke. Ininzi into edidiyelwayo kweli khaya ngaphandle kwalena yezi menstrual bloods. Siyiphathe izinto zininzi. Sithi ke xa sesiyiqala lento yinto esebenzayo emayezeni. Sizayihlakulela ke ngelithi into eyaziwayo, into exhaphakileyo ukuba umntu ongumama xa esexesheni zininzi indawo angangeniyo kuzo. Umzekelo kwicawe zomoya, icawe njengoma-ZCC awuyi xa ungumntu ongumama osexesheni. Kwiindawo zamayeza bakuxelela ukuthi hayi kule yalapha ekhaya indawo umntu osexesheni akangeni. Kwimingcwabo umntu ongumama akayi emngcwabeni wengozi. There are discussions ke on why ezi ndawo ukuthi umntu ongumama angangeni. Kude ngelinye ixesha umntu ongumama osebenzisa amayeza noba unguloo mama uthile onyangayo xa isexesheni abe uselivini, ukuba uba sexesheni for 3 days 7 days zonke ezo ntsuku uselivini qho ngenyanga. Yiloo nto ke into yenze lento yayexesha yabashanti yaba yiloo nto ekuthethwa ngayo privately. Nabo abantu abangomama bayithethele ekhusini lento xa omnye efuna uncedo kuba eqonda uxakene nento ufuna izinto zomnceda funeka ibe yinto ethethwa ekhusini kuba kaloku into yasekhusini mos le sithetha ngayo. Kodwa emayezeni iyasetyenziswa lento, but I want you to know nalapha emayezeni iyinto yasekhusini. Nabo abayisebenzisayo abatsho ukuba bayayisebenzisa kuba kaloku one of the challenges ukuba ubhele ufuna ukusebenzisa eli gazi uzalifumana njani ubhele? Ngophi lo senza uyakuyijonga amantozama khawukuthi kule nyanga xa usexesheni undiphathele mani 2 liter yela gazi. Uyayibona nje lento uba ihambisa umzimba naye nalo wakhe lo unalo eligazi lakhe angakwazi ukulisebenzisa kuba kaloku eligazi liassociatewa nje nayo yonke into embi. Ewe ikhona engena emayezeni kodwa ikhona enye engekhombi. Masingeneni ke bayayazi abantu bana xa sithetha ngolosithathu siye sithi abangesithi bona benza njani bathini, just nje to give i-demonstration okubana we are not the only culture esebenzisa ezi zinto. There are other cultures. Siqale ekuqaleni ke sithi if uyilandele iwika ababantu abasebenzisa ebenza into kuthiwa is to cast spells, bayayisebenzisa lento yeligazi kwezi spells for a number of reasons. Kwezi spells zabo, why do they use eligazi ababantu bezi spells? Okokuqala, eligazi le-menstruation is associated with the-cycles because lento mos iyinto ye-cycle. Uyayazi uba wena from i-first week uqala nge-first uyotsho ngentontoni uzaba sexesheni kube nguquiet, but xa iphinde elaa xesha iyaqhuba lento. So is a moon cycle. So lento ke bayisebenzisa as i-life cycle because le moon cycle is life cycle. Yi-life yalo mntu ina this biological rhythm kanye this biological clock yayo. So bayisebenzisele ke to energize the clock they want, the rhythm they want, particularly i-life rhythm okanye i-life clock. Baphinde bayisebenzise lento ukubana is a regenerative part yomntu. In fact nescience yatsho ukuthi kukho izinto abantu abalandela iscience ento kuthiwa zi-stem cells where they will take stem cells bakwenzele i-heart, take stem cells bakwenzele lo part, bathatha this cell and then from this cell benze whatever they want. Bazawuthatha ke kwi-placenta bathathe nakwezinye parts kwenziwe loo nto. It has been found ukuthi i-menstrual blood inazo ezi stem cells and they are better kwa ukuzi
ukuzifumana than ukuzi-extractor elsewhere. So ithi ke ngoku lento has got this regenerative capacity yokubana it can make something out of it. Out of the menstrual blood kuphuma something. We have not started to discuss biology ye menstruation, but why you menstruate. That's another biology. But if you are landela, you'll be able to add another reason why beyisebenzisa ababantu, because remember bona ababantu basebenzi weaker, or the people who cast spells, they look at properties zento ukuthi what does it do in nature, and then they tap into those properties, those energies, so that ibanike lento bafuna ukuyifumana using the energies, the vibrations, the heat yalanto. So bayisebenzisa njalo ke they understand ibiology. Baphinde ke bona bayithathe ukuthi lento it's about being feminist, is a woman thing, enye yezinto that define ubu-feminist. So bazayithetha ngoba is a mother earth energy. Akho ndoda ikwaziyo ukuba sexesheni ngabantu abangomama, and umuntu ongumama ongayiyo exesheni ngumuntu ongumama oseyekile ukuba pregnant, ngumuntu ongumama ongasena capacity oba enganomntwana, to an extent ukuthi nomuntu, even if you are young, if awuyi exesheni, i-chance yokuba ukhulelwe mos kwi-science ayikho into okuthiwa ngu-zero, but i-chance yobukhulelwe is very slim, kuba kaloku laa nto xa sithetha ngala biology wayiba uba sexesheni yenye yee-cycles that may lead to you being pregnant. So this principle yokuba lento is a giver of life bayisebenzisela loo nto ke aba bantu bangasithi white people bezindawo, but bagqithe bathi yazi lento siyithetha nje basithetha ingaske mntana omhle uye nawe ku-Google, you go to YouTube uzifundele further, because ubhelemos uyikhe esiqwini lento wenzela uba uhambe uyozifundela, ayinkinkishe nayibhaqileyo akunkinkishele, kuba kaloku funeka uhambile nawe uziyele. Bathi aba banikazi balento bayithethayo bathi eli gazi is also good for plants as a fertilizer. They even argue ukuthi is the best fertilizer in the world kuba inezi zinto that a plant needs. But if unale plant uyithandayo, now I'm thinking emayezeni, ndinale plant endisanduyilima endiyithandayo echaziwe ba le plant intontoni izawundinceda ndibe nemali, so why ndingazuyifaka eli gazi uba ndinalo, just to connect myself with the plant, so that the plant ibe na part of me, so that now I get part of the plant xa ixesha livuma iyilonto. Let's go back to the regenerative part yel gazi. Lento siyithetha imosisithi, you'll find it ku Google. Ayonto kabhelele ubhele whenever esithi bathini abangesithi uthetha ubhele into ayifundileyo kwezi kona afunda kuzo. Lena ke is not in journals, ndiyifunda apha ku Google, literally you just Google, you'll find it. Bathi if uneskin otesi skin sakho noko asikho lafulafana, bathi thatha eligazi uzithambise lona. Bade bathi there are face masks ezenziwayo ngeli gazi. I'm not sure ukuba do they disclose, because kaloku abanye abantu bayithatha lento as gross, so ukuthambisa eli gazi it sounds gross, but ke kuthiwa khawusebenzise eli lakho. Baza kuphendula ke mntana omhle ukuthi kutheni linuka eli gazi, bakuxelela bakutheni kuze linganuki, then follow it and then ulisebenzise, they will guide you. Kubekho another part apho bathi because eli gazi is you, eli gazi is a link between you, your future and your past, because kaloku your future izawuphuma out of ezi cells, out of ezi genes, out of this blood, right? So wena uphume kwigazi lomnye umuntu, uphume kwigazi lomuntu ongumama, so this is a continuation of life. Bathi ke ngoku meditate, usebenzise ligazi, uthethe naba bantu bakunike ilife, because ukhona nje you are a product yale cycle wena uqala. So meditate. Bade bathi I read it and I kind of laughed because they are white people. Bathi light ikhandlela, by specify ikhandlela, light ikhandlela, be quiet, communicate
silently naba bantu bakunike ilife ucele lento uyifunayo uthi ubufuna ukuthini makuthini ngawe, why your life is such a mess, ucela ba makuthini nga this life of yours. So yilonto ke bade bathi ke xa begqitha ndingakhange ndiyitsale lento ininzi, hamba uyozifundela kwenye indawo bazawuthi 21 ways of using eligazi. Can you imagine? So uzazifundela ke kubekho mhlawumbi ezawukwenza isense kuwe, because ke lobunitsho ukuthi phele thina sesingxamela uba abantu bamayeza bathini, siyayiva le yakho kaGoogle itsiba sizawuziyela. But ndifuna nje ukuyivala ngelithi bade babe nento ethi if namathongo la awaveli uyalithatha eligazi lakho elifresh ulibeke kule ndawo ekwi-sinus region, ubeke nje a drop ulale ucela amathongo kuthiwa ayavela ke mntana omhle. Masigqithe ke siye koomayezeni. Omayezeni bayalisebenzisa eligazi. When I was researching it, I just went through particularly on YouTube and Facebook ukufumanisa ukuba bathini abantu bamayeza, but I found ukuthi abathethi into baxela qha basiyalisebenzisa. Ukhona utata o interview kule channel ka MC Polobas isiyaviva TV, utata uMabalengwe. He just mentioned it in passing ukuthi lisebenza kakhulu elogazi. You can just go to le channel ka MC Polobas umamele lo tata, but ke akhonto engako ayichoyo, but uyathi uba yeye lisebenza kabi. And then you go to i-Facebook page apho uzawudibana khona noGuyuguyu uMpume Ncube. Is one of the people I normally go and check uba uthini, because yena is Zimbabwean. So I like the perspective yelinye ilizwe is Ndebele yase Zimbabwe, meaning there is a lot of connection between bona nathi in so many ways. So just to check ukuthi on the other side ye border bona bathini. Umpume discussed into, not discussed, but just mentioned few things, and then there were comments. Hey, katswafa hle, katswafa ubala. Yonke lanto eza comments khawuziyele ukhangele bathini abantu beza comments, then abona nje ba there's discussion khange really ndiyijonge ukuthi ithini incoko, but iya uyoyimamela ukuthi bathini bona oMpume Ncube uGuyuguyu and others kulento. I will just nje take you through. It might have been mentioned elsewhere or not mentioned elsewhere, because kaloku sitshila uba nabantu bamayeza abalisebenzisayo eligazi balisebenzisa ekhusini. 1, isibambelelo. Lena ke isibambelelo I also read it ukuthi in Japan nge-14th of February ngale Valentine's Day these young girls bazawuthenga lo chocolate. I was not sure as I was reading whether bayayenza or bayithenga, but le chocolate bazayifaka this blood, and then ke ngoku banike their partners ukuthi i-relationship ingapheli. What do you call that? Sisibambelelo, but abayibizi sibambelelo. Mhlawumbi famba babiza njalo, mhlawumbi sibambelelo in Japanese, I don't know, but ke sisibambelelo esibasenza iyasetyenziswa kwizibambelelo. Read abantu abenza izibambelelo ukuthi ufake igazi lo mmenso, ufake inzipho, ufake izinza, utshisa inwele, is quite a lot into enziwayo ke liyafakwa kwizibambelelo. Liyaphinda eligazi liyasetyenziswa mntana omhle nje ngoba besitsho nabantu bewika to connect with those who came before you. Usenongayazi ke uyalithatha eligazi lise fresh linjalo ulifake kulo glass yakho, uyathetha mntana omhle nje wabethethe ngemeditation. Bakhona abantu abamnyama nabo bayaziyo abayenzayo lonto ukuthi you meditate okanye you talk njeba unalamakhandlela akho. Will be specific ke kule arrangement yamakhandlela. What is strange ongazuyi understand ukuthi they will use white or yellow, they will use red and use blue. Ungayi understand lento ka red, but go and read what is science yekhandlela elibomvu, why we use a red candle over and above any other thing. So bazawulayita ke lo makhandlela kube ku red, umuntu athethe nabantu bakokwabo acenga ucengayo kube kulayite lo makhandlela. Abanye ke bazawude bayohlamba ngalo eligazi kuloo ndawo inamanzi ahambayo for the same reason rejuvenation ke mntana omhle. Nomuntu okunyangayo uza ku ezi zinto we talk about them, but abantu bathi zi-gross for obvious reasons. Some of the reasons are chauvinistic in nature. Omnye umuntu kubethela ibhekile, xa kubethela ibhekile
andithi xa sibethe ibhekile, listen to this, xa sibethe ezibhekile kuzawuchathazwa inyongo, right? Omnye uzawufaka igazi lenkukhu. Why ufake lenkukhu? Kuzawuthiwa yithi chatha your own blood. Ela gazi lenkukhu has nothing to do with you, but your blood link you to abantu bakokwenu. Chatha mntanomhle, ubethe isilawu sakokwenu, ucenga okuhle, ucenga amathamsanqa, ucenga umendo, ucenga umsebenzi, ucenge. Iyaphinde lento, iyasetyenziswa lento yeli gazi kwizinto zebusiness. Nguhoza lento, uhoza ongapheliyo. Uthi noba ingathi uyafa phinda aqalela uhoza. Phinda inyuke lento ngathi yaphinda yaqalela lento icyclic. Uyithake ke mntanomhle, uyidibanise namayeza kokwenu. Amayeza ayincedisayo lento ihambe phambili. Ayisosithwalo esi is your own blood. Bagqithe ke bayisebenzise ondinguye kwizinto ezimdaka. Yasetyenziswa ligazi. Yabona ke ngoku, this is what we know ngalo ligazi. Liyasetyenziswa kwizichitho. Faka isichitho emntwini, uzawunuka i-menstrual blood enga-understandekiyo. Uzaba ngulo mntu ungacaceleki, uzaba ngulo mntu uronga umbunjalo. Kuthiwane kwaBhele, kuthiwa if ubethwe ngeqanda, wena uthakathwe ngeqanda, kokombelwa iqanda, labizwa ngegama lakho, lafakwa amayeza, watsho wanukela qanda. Xa uhlanjwa, usiyazi utshilo mosiba wena uthakathwe ngeqanda, ku-step 2 wamayeza ozawasetyenziselwa, kuzawusetyenziswa iqanda elihle. Awuhlanjwe ke ngela qanda, ibe yiloo nto imnyubululu ke. Go to Mexico, read about lento, watch lento ndiyitshoyo, when they do it in Mexico. Bathakathana ngamaqanda, bavasana ngamaqanda. What do we do? Sithakathana ngazo izinto zemmenso. Ukuze ke isebenze kakuhle, ivuseleleke, kufuneka uphinde ufumane omnye ke mntana omhle. Mhlawumbe ama-start a business yokuthengisa eligazi. Ya, ndizawuthengisa ilitha, mhlawumbe izabe ipha. Okay, masigqithe. Bayayifaka xa kuvalwa umntu, uvalwe valiyane ngalo eligazi. Uyacuthwa ngeligazi. Yabona ke xa uvalwa, kuvalwa ntoni? Kuvalwa inzala mntanomhle, ukuthi wena ungazali. Ikakhulu bayisebenzisela loo nto xa bekuvala. Kufana naxa bekucupha. Kuzawuthwa wonke othe walala noBhele, lowo emva kwangoku okanye from ngoku, makathi xa idibana neyiphi na indoda over and above uBhele abe sexesheni. Bakhona osisi abanalo ngxaki qho edibana nendoda, noba yeyiphi indoda, avele nje abe sexesheni. Yenziwe ngumntu loo nto ngabomi. Bayisebenzisa ke kwezo zicupho. Abapheleli ke apho bayisebenzise kwizinto ezininzi. There's this one which is my last one, kwenzela bingabinde lento. I wanted nje to touch kwezi zinga-understandekiyo, because ezinye siyazazi mos singabantu bamayeza kudala sikule channel kaVusilanga. Iyasetyenziswa kwisiphondo sobuthandeka, isiphondo senhlahla, particularly sisindini ofuna uthandwa ngamadoda. Uzawubuza ke umuntu endinguye ukuthi how can usebenzisa igazi alizuhambe lihambe linuke? Let's tell you ukuthi alihambe lihambe linuke. There are many things ezifaka igazi ezisetyenziswayo emayezeni ezingahambe zihambe zinuke. One of them eno-understandwa sisibunge esikhandwe ngomhlehlo omnye obunegazi. La mhlehlo zange seva sibunge esinukayo. Maninzi ke amayeza ekufakwa izinto kuwo. Ukuba kukho amafutha, you'll find that la mafutha will tend to retard i-bacterial formation. I-bacterial formation mos yiyo le that leads to decomposition nokwakunuka. So hamba ke wena mntanomhle uyoziqokelelela igazi lommenso, uliqokelele, ugcwalise 20 liter. Ungade wenze nemali, kuba kaloku nje basithetha nje kule channel bakhona abafundayo bathathe baba apply, which is what nathi we want. Ayonto kaBhele le. Olulwazi lulwazi esifike lukhona. We are only expanding on some aspects of it. Andithi mosi sifaka nentwana yesikolo kulento, the ability to learn across the rivers and the oceans and the mountains. Sijonga uba abantu bakuthi abakayiqalile yenziwa elsewhere, masiyithathe sifake. Ayo kaBhele still uyithathe elsewhere. Akho mfihlelo yamntu kulento. Yeka imfihlelo sekhaya umuntu agushe igazi lawude linuke la gazi limnukele liseyimfihlelo linjalo anuke naye. Siyekile ke ilale siyodibana Saturday.
apho sizabe sincokola ngokwa Saturday apho sihleba khona ngezinye imini siwadiza amanye amahlebo apho sifundisana sicebisane khona okwa kaloku nje sithi ayilale